เอาละครับมาต่อกันกับพาร์ทที่10นะครับกับ Hogwarts Legacy และน้องเดเร็กนะครับสวัสดีครับ I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Eldridge Diggory's portrait in the common room told me about his great niece, Helen. His great niece? Yes, she used to be an Auror. Well, she took me to Azkaban to meet Anne Thisbe. You went to Azkaban? Quite an experience. But you see, Anne knew Richard Jackdaw before he died, so I had to find his ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You found the pages? I did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. ไปนึกว่าจะได้ The เรียน room is อา called จาร the ย์ผู้น่า Map รัก Chamber, ก็ by the way. เต็งเลย And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. บินไม่ได้เว้ย Peeves. To think it was beneath us all this time. ไม่ใช่ว่าอาจารย์เป็นคนไม่ดีนะเฮ้ย what the hell This looks promising. NANI ห้อย A map. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. ถึงได้ชื่อห้องแผนที่นี่เอง Of course, Hogwarts. It's magnificent.แล้วยังไงต่อ If only you were here to see this. หมายถึงใครวะ อ๋อ น่าจะหมายถึงภรรยา ไป Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the Map Chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability, the potential and power of which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Yep. You and your friend Charles spoke of the port key and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So,
The passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? มาเควสแรกที่ไหนเนี่ย I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. หอคอยนกฮูก It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. You said that you know that tower. What can you tell me about it? Not much, I'm afraid. I've passed it dozens of times. It's north of Hogsmeade. My recollection is that it seems abandoned. Clearly, however, the tower conceals more than meets the eye. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful, and do not tell anyone where you're going. บอกเพื่อนไปคนหนึ่งแล้วอะไม่เป็นไรให้ไปเจาะบอลลูนเหรอโอเคไปไอ้เนี่ยเหรอNo, I swear I won't be waiting. อ๋อโอเคมันพร็อพเลยนะปึ๊บ1 2 3ไหนอีก4อีกอันอยู่ไหนอ้าวนี่ไงตาถั่วเรียบร้อย Oh, here's a pleasant surprise. ผักชีแวบไหนแถวนี้เป็นอะไรเป็นที่จุดไฟปัญหาคือนี้มันสั้นที่สุดอันนี้ยาวสุด Revelio. ไหนอยู่ไหนบ้างเจอแล้วโอเคเราต้องจุดอันนี้ก่อนแล้วไปอันนู้นแล้วไปอันนู้นโอเค Confringo. เร็วปึ๊บทันไหม These Merlin trials won't get the best of me. เสร็จ
มีคาถานี่แล้วสบายขึ้นเยอะเลยโอเคต่อไปเราต้องไปแถวควิดดิชกันนะครับเหมือนรอบประตูเท่กว่านี่1 2 3 4โอ้เรียบร้อย5กลับไปหาอาจารย์กันครับอาจารย์ครับ How did you get on with those tasks? สนุกดีครับผม Madam Kagawa, I completed the list of tasks you assigned. Wonderful. I trust you became more familiar with your broom through the process? ค่อนข้างครับ Yes, Professor. That's good to hear. Keep it up, and perhaps one day you'll have a spot on the Quidditch team. If Black ever permits Quidditch again. Well, with those tasks out of the way, let us get started. Glacius. Pay attention to your wand work. นี่คือคาถาอะไรนี้เวฟน้ำแข็งเหรอ น้ำแข็งป่ะ เฮ้ย ขอน้ำแข็ง Well done. I'd recommend that you practice your new spell here in my office before taking it. จัดไปดีครับ มาไหนน้ำแข็ง น้ำแข็งจริงด้วย เฮ้ย นี่แช่อาจารย์ซะเลยไม่ได้เว้ย เฮ้ยแจ่มว้าว ลืมไปของเต็ม ได้ของห่วยกว่าเดิม ทุกทีอะแจ่มว้าวครับงานนี้ดูซะก่อนนี่โอ้โหอยากได้มานานแล้วเพิ่งรู้ว่ามีคาถานี้ด้วยนะแจ่มไปเดี๋ยวเราไปดูวิงการเดียมกันดีกว่าจานผู้น่ารักของพวกเราจานเขาน่ารักเนาะ ระวังนะระวังนะเพลิน How wonderful to see you again. กับอาจารย์กันอาจารย์ครับ I've completed my assignments, Professor. Pleased to hear it. Professor Weasley will be too. I'll be sure to let her know how well you're coming along. Thank you, Professor. Professor Hecat tells me she taught you Levioso, so you should be ready for a more advanced levitation charm. Wingardium Leviosa requires a bit of concentration and a nice, graceful wand movement. Let's see you try your hand at it. มันตอบคำถามผมแล้ว When ว่ามันต่างกัน executed ยังไง correctly, you should be able to pick up boulders as though they were sprigs of sneezewort. มันคือคาถา Advance นี่เอง อันนี้เหมือนในหนังเลย โค้งโบกนี้สะบัดหน่อย Wingardium Leviosa อ๋อ เหมือนกับเราเอา Levioso บวก Accio ที่มันผ่านมานี่เอง เก็ตละ Well done! แวบโอเค Wingardium Leviosa. ยาวนี่โอ้ยมีดูติดกันได้ด้วยเอ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยสะดวกเลยทีนี้สบายเสร็จอ่ะไปทำเควสหลักกันดีกว่าครับก็เดี๋ยวเราไปตรงนี้เนาะแล้วอาจจะแวะดูตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยไปทำเควสหลักกันเนาะโอเคไป
เผื่อมีของเก็บอยากเก็บไอ้ดอกไม้จังเลยอ่ะเอาละครับเราอาจจะได้เห็นเควสแรกกันแล้วที่ไหนเนี่ยพิษอุปรฟอร์ดโอ้ผมขอเปิดแมปหน่อยเปิดไฟ Handy resource indeed, your field ตัน guide. บาร์คทาวเวอร์ I'm most pleased to be included. โอ้ได้อีกเหรอเฮ้ยแจ๋วไปเรานอนรอจริงด้วย ทำไมต้องกระซิบอ่ะ We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing anything else. Let's go. ไปนำ Well, เลยครับ this จาน isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Revelio. I've been at this for hours. Quickly now. เราไม่มี Petrificus Totalus สิ Stay hidden and cast Petrificus Totalus. มีเหรอทำไงอ่ะ นี่เหรอ I suppose we could charge right into their midst. Potato. Stupefy. Confringo. Accio. Expelliarmus. I won't rest. เต็มจ้า Something here. มันเยอะด้วยนะไม่ใช่อะไร Expelliarmus. Potato. Stop it! Expulso! Incendio. มาบุกแม่งเลยช่างแม่งแล้ว Confringo. Expelliarmus. Accio. Incendio. เอาเข้าไปนี่ตายหมด จบ หลบซ่อนๆอะไรโถนี่บุกลูกผู้ชายมันต้องเดินหน้าลุยอะไรตกใจหมด I will draw blood. I'll snap that wand. เกราะทองด้วยเกราะทองหลบ I've been fighting. นี่เผาเรียบหายหมด Surrender now. เดี๋ยวกินยาแป๊บนึงกินยาแป๊บนึงเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวปะโถ Confringo. ไม่ไม่ให้ตูตั้งตัวเลยเดี๋ยวกินยาโอ้ยแม่งเฮ้ยแม่ง Rather up way. Coming back this way. เฮ้ยแม่งแต่ละคนเฮ้ยโอเคทีละตัว Many goblins have always been antagonistic towards wizard kind, but this is different somehow. Oh, I'm glad that's over. Best head.
แล้วเรายังมีของอีกเยอะเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องพาเราลงไปแน่ๆดังนั้นค่อยๆไปดีกว่า It's more than mere coincidence that we encountered Ranrock's loyalists here. เดี๋ยวเราค่อยออกมาเก็บก็ได้ไม่เป็นไรหรอก Looks like we found the entrance. It's locked. Yep. ไม่ได้ล็อกกระโถ An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you Revelio. learn it soon enough, we can work on it back at the castle. ขอบคุณครับรีบๆสอนเลยฮะอยากได้มาก I wonder who this is. ๆเมอร์ลินเหรอ With robes like that, it could be anyone. Revelio. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. นั่นสิเป็น100 ปีเลยเหรอ Welcome to Sambakar's Tower. สวัสดีครับ Hello, Professor. Did you say Sambakar's tower? I did. Sambakar. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Command it to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. เอ้า As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. โอ้โหไปอย่างเร็วอาจารย์รูป A ภาพเขาก็ reservoir of ancient magic, downstairs near the entry. อาจารย์รูปภาพเขาก็กักเนาะแทนที่จะบอกเราเลยจดโอ้โหแล้วชาเน่าไหมเนี่ยอ้าวลงไม่ได้เหรอลงไปเลยอุ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวแป๊บนึง 2 seconds later. เสียงมันน่ากลัวมากเลยอะพร้อมหรือยังครับไปกันเลย Revelio. ต้องคอยเสกทุกๆ5 วินาที Revelio. I've seen this before, in Gringotts and the restricted section. ขวาร้ายซ้ายดีก็ต้องไปขวาดีฮะคนอย่างเราคืออะไรอ่ะ Revelio. เสียงไม่น่าไว้ใจมาไปกันเลยไม่แวะนะครับข้างทางโอ้ใครนี้จะขยับไหมเนี่ยอันนี้คือทางไปต่อไม่ได้โอเค
must have done something. Best have a look around. เฮ้ยดูดิมองวันนี้ไม่เห็นนี่เห็นด้วยอ่ะอย่างกับของอินเดียนาโจนส์อะไรนี้40 บาทน้ำตกที่ไหนอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะอุ้ยอ๋อโอเคนึกว่าจะร่วง Revelio. เวฟเอาล่ะผมว่าไอ้รูปปั้นพวกนี้แหละไปมีนำทางเอาละไป Revelio. มีไหมไม่มีนะเสียงแม่งโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเสียงแม่งไม่มีของดีขอใส่ก่อนมาเวฟเข้ามา More traces of ancient magic. Something must be different. น่ากลัวนี่ผมตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้วะขนลุกอ่ะวืบที่ไหนอีกล่ะนี้อะไรนี้แทนเปล่าตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยโอ้โหวิวดีนะถ้าไม่ติดว่าน่ากลัวนี่คือวิวดี Revelio. เข้ามาก็เสกก่อน1 รอบ These are never a welcome นั่น sight. มาแล้วโอ้ least I know โห what to expect this time. แล้วมาอย่างเยอะเลยขอทีละตัวได้ไหมขอทีละตัวเถิดเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ไหมล่ะอย่าพึ่งได้ไหมเล่าอย่าพึ่งได้ไหมเล่าไม่เงยเอาทุกอย่างเลยนี่เนี่ยไม่รออีกต่างหากไม่เงยอะไรโอเคมาพวกมึงมานี่แข็งไปเฮ้ยทีละตัวสิลูกบอกว่าทีละตัวมานี่แล้วไงต่อ These look familiar. Accio. Was it Accio I used before? แล้วตรงนู้นน่ะจะเอาอันนู้นน่ะ Revelio. จะเอาอันนู้นน่ะไม่เป็นไรไปก่อนก็ได้มันน่าจะให้เห็นอะไรแปลกๆอีกอ่ะโอ้ยผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ยตัวสั่นงึกเลยโอเคเนี่ยไม่ให้เห็นอีกโอเคขึ้นได้ละไอเนี้ยขึ้นได้ละ Accio. ล
แล้วก็ได้ของที่ห่วยกว่าเดิม ตลก What did that burst of magic do? Perhaps I should examine more statues. เข้ามาทำไมเนาะไปก่อนตัวหนึ่งเลยโอเคเข้ามานี่โดนไปสิครับโดนไปสิครับ Incendio. ไม่ถึงอีกครับอุ้ยลืมไปว่ามันกันไม่ได้กันมันได้ไหมดึงมันได้ไหมโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลบสิครับนี่แข็งไปซะนี่โดนไปโอเค Not making this easy on them. คือปิดไปแล้วด้วยนะปิดแล้วปิดเลยโอ้โหเดี๋ยวตื่นขึ้นมานะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยได้โอเคปีนง่ายๆอย่างนี้เลยโดดเลยโดดเลยไม่เป็นไรโดดเลยSeems I ought to explore this archway from both sides. โอ้ดูดิพอเข้ามาที่เจอนี่เข้ามายังไม่มีโคตรเจ๋งอ่ะปัญหาคือตรงนี้มันกั้นใช่ไหมสะพานมันกั้นอยู่เราต้องไปที่ไม่มีสะพานก่อนโอเคแล้วก็โอเคแล้วก็เรียกอันนี้มาที่อื่นนี่โอเคนี่สะพานไม่มีแล้วเราก็กลับไปที่มีสะพานได้เรียบร้อยแท่นมันก็จะไปอยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมเราก็สามารถไปได้ละชิวโถแต่ผมจะไปตรงนู้นยังไงล่ะเนี่ยแสดงว่าฝั่งนี้มีห่วงอยู่มีจริงๆด้วยโอเคต้องลากมาขึ้นตรงนี้นี่แพลตฟอร์มนี่พอแล้วก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปตรงนู้นโถ่ของง่ายๆแล้วก็ได้ของห่วยกว่าเดิมอะไรของคุณครับ I'll never get used to these floors. ทำไมพื้นมันต้องเป็นคลื่นด้วยอ่ะอ๋อโอเคเก็ตแล้ว Revelio. 3 ตัวเลยเหรอฮึบExpelliarmus. ฮึบIncendio. ฮึบ Expelliarmus. ฮึบ Blazes.
ฮึบฮึบฮึบเอาไปตัวหนึ่งฮึบมาอย่างนี้ตัวเนี้ยฮึบโอเคฮึบฮึบทีละตัวสิลูกฮึบฮึบขอทีละตัวได้บอ Revelio มาพร้อมกันผมก็ซวยดีครับแต่ดีนะว่าไม่รอดตายมาได้เนี่ยโอเคอ๋อ Expelliarmus อุ้ยผิดอัน Accio ต้องไปไหนก่อนถ้าไปนู่นมีอะไรอ่ะเข้าใจละAccio เห็นไหมด้านนี้มีอะไรไม่มีอะไรอุ้ย what the hell Things are definitely different on either side of the archway. But how? Accio! Yeah. Hup.มันสนุกดีนะใช้หัวหน่อยแหละแต่ว่าสนุกลงไปได้ไหมเนี่ยเด็ดปะเดี๋ยวนะนี่มันทางเดิมที่เรามาปะวะคล้ายๆทางเดิมที่เรามาเลยอุ้ยอะไรอย่าขังผมมียาให้5ด้วยแสดงว่าเจอของใหญ่แน่ๆมันจะทำเป็นคลื่นทำไมมันจะงง Don't like the look of this. ฮึบเฮ้ยหลบไปก่อน1ตัวไม่สน Expelliarmus Confringo ฮึบอุ้ยอย่าเพิ่งกวนได้ไหมเนี่ยไหนดาร์กโซมาโอ้โหมันจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหมาเป็นเต็น
มาเป็นพลังขึ้นเต่าเลยโอ้โหอย่างใหญ่ลบอุ้ยแม่งเลยIncendio. ช่วยไหมไม่รู้ใช้ก่อนอุ้ยแม่งไม่ทันเอาเข้าอัศนีบาทนี่เผาซะเลยแม่งโกรธแล้วอุ้ยเต็มตกน้ำใช้ได้ปะวะเหมือนจะไม่ได้โอเคอุ๊ยไม่ติดอะไรวะเนี่ยติดหินเฮ้ยหลบน้ำอีกรอบตกใจหมดไม่งเลยเฮ้ยหลบนี่แข็งไปก่อนสักพักนึงหลบเกือบไปเกือบไปแม่งเฮ้ยโคตรเสี่ยงเลยเมื่อกี้ทำอะไรวะเนี่ยเอาผิดปุ่มเฮ้ยนี่ทำร้ายไปซะนี่เฮ้ยเอาสุดท้ายด้วยอันนี้นี่ไอ้ของเกลี้ยงขอบคุณนะโอ้เด็กดีขอบคุณนะ thank you มันตื่นเต้นมากเลยอะอยากให้ทุกคนได้ลองเล่นมากๆเลยแต่ผมไม่เข้าใจไอ้ทางเดินนี่เลยมันจะบิดทำไมอุ้ยใครนี้โอดินนี่เป็นญาติอะไรกับเซเทลีนปะเนี่ยทำห้องคล้ายๆกันเลยเอาของดีมาได้ของห่วยปะโถไผ่อุ้ยเดี๋ยวนะไม่ใช่ว่าเราต้องจุ่มหน้าลงไปเหรอแสดงว่าเป็นคนละอย่างกันแล้วโอเคจุ่มหน้าลงไป
Your ability to transfigure the world around you is remarkable. What is it? My father isn't getting better. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. What if I could help him, Professor? You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. It is not your pain to take. เอาแล้วไง เอาแล้วไง น้องจะเป็นคนไม่ดีหรือไม่ น่ากลัวนะ Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. Professor Rickwood? I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would be delightful. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. อ้าว ตัดตอนอย่างนี้เลยเหรอ Another memory. Now to find a way out of here. นั่นไง More crystallized stone. That must be the way back to the map chip. แผนที่เขาสวยจริงๆเนาะ ดูดิ โอ้โห อันนี้ที่แรกเราเสร็จแล้ว โอเค นี่มาคนที่สองละ What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir. And this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor Rookwood. We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Very well. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. We shall defer to you in this matter, of course. Now then... Wait, Professor. The name Rookwood. Do you think... That there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context.
For now, we should learn what Ramrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. I saw Sirona at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Before you go... ครับ Professor? Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path? Not that I recall. What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. ก็สำหรับพาร์ทนี้อาจจะขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่พาร์ทหน้ากับ Hogwarts Legacy และน้องเดเร็กนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ